Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela. Hi bombisa ririmi rero. Loko Tshinya Vantshwa a biha mbilu eka lava va nga nghena emutini wakwe va hisa tihunyi. Hi ta tsundzuka leswaku eka vhiki leri nga hundza hi siku ra vumune Khotavuxika eka lembe ra 2023 a ku ri Sonto. Ni mixo Tshinya Vantshwa u pfuka u kuma leswaku ri emutini wa yena tihunyi ta karhi ta dyadyamela, ta karhi ta pfurha hi ndzilo. Hi ta tsundzuka leswaku ri yin'wanyana ya mitirho ya mavoko ya Tshinya hi ku pandzela tihunyi ya xavisa. Se u kumi leswaku ri tihunyi ta karhi ta dyadyamela emasin'wini, laha a nga teka nkandziyiso a hi komba leswi vanhu va nga n'wi endla nsele. Se la ka nkandziyiso lowu Tshinya Vantshwa wa karhi ku biha mbilu eka lava va nga n'wi onhela swakwe. A hi voneni la ya Sonto lowunene eka vazalwane na lava va fambaka swa tin'anga. Tshinya Vantshwa i kona gemini, ni foneriwe ni mixaka mbirhi leyi lavaka ku ni pfuna hi mhaka mayelana na tihunyi ta mina. So ku na mfundhisi van'wanyana va kombele ku va kombela nkuma ntsena, a va lavi swo tala. Lowu u ya ka mfundhisi lowu, ivi lowuwa wun'wana nkuma u kombele hi van'wani va n'anga. Lowu wu ya tin'angeni ma vona. So lowu wa kwala kaya, lowu wa mina. So eka lowu nga laha kaya ni ta vulavulela mavonelo ya mina. Mikwembu ya mina ni tshembe n'wina, a ku na munhu un'wana a nga ni lwelaka ku tlula n'wina. Ni kombela ku vana lava va vona loko ri va tekiwini a va heleli hi vukati, loko ri va tekini a va fambeli vavasati. Ni vuya ni ku loko ri va tirha a va heleli hi mintirho, va pfuka va nga ha tirhangi vutomi bya vona. Loko ri bava wa vona kumbe mhana vona a nga endla swilo leswi, a fambi a nga mbalangi a kha a vulavulela ku hi mina ni nga hisa tihunyi ta Tshinya Vantshwa. A ni lavi swo tala, mi nga n'wi dlayile. Ni la a hlupheka ni kha ni n'wi vona inkomu va le hansi. ndza swi twa hinkwaswo swa ku teka nkuma wu yisiwa etin'angeni na ku teka nkuma wu yisiwa eka vafundhisi, kambe leswi Tshinya Vantshwa a nga hetelela hi ku vulavula swona kumbe ku swi vulavulela eka nkuma lowuyani swi tsema na nhlana. Mi ta va mi swi twile leswaku ri u le ku vulavuleni marito yo vava swinene, marito eka yi nga ri na ntwela vusiwana eka lava nga n'wi onhela swakwe. Marito lama Tshinya Vantshwa a nga ma vulavulela loko a karhi a chela nkuma ehansi ya nga endla leswaku ri loko ku ri wena loyi u nga nghena emutini wako u hisa tihunyi, u nga kala u tlhelela eka Tshinya Vantshwa u ya kombela ndzivalelo hi mhaka ya ku hambi na muneti yi nga ka yi nga rheleli. Hi marito lama Tshinya Vantshwa a ma vulavuleke hi mhaka ya ku ya tsema na nhlana. Hambi swi ri tano leswi hi ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana na xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolostro. Ndambavisa malo.